КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 27-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул 6-абилеб ахӀиялъул 13-абилеб сессия тӀобитӀана. Сессия рагьана ва бачана парламенталъул спикер Хизри ШихсагӀидовас. Кинабниги парламентарияз хал гьабуна 30 суалалъухъ. Гьезда гьоркьор маслихӀат гьабиялъул судиял тӀамиялъул, рохьазул суал роцӀцӀинабиялъул, Дагъистаналъул туризмалда сверухъ гьабулеб хӀалтӀул хӀакъалъулъ законазул проектал. Гьединго Халкъияб Собраниялда жиндирго докладгун цеве вахъана росдал магӀишаталъул ва гьелъул нигӀматазул министр Каримхан ГӀаббасов. Гьес кӀвар буссинабуна «Эффективный АПК» проект гӀумруялде бахъинабиялде. Халкъияб Собраниялъул иргадулаб сессиялъул нижеца гӀатӀидго бицине буго хадусел передачабазда. Совет Союзалъул бахӀарчи, кӀиабилеб рангалъул капитан, Северияб флоталъул лъелъ рукъун хьвадулел гумузул дивизиялъул командир МухӀаммад ХӀажиев гьавуралдаса 110 сон тӀубаялда бан юбилеялъулаб тадбир тӀобитӀана гьесул ватӀан Гъуниб районалъул МухӀоб росулъ. Гьелда гӀахьаллъана Гъуниб районалъул бетӀер АхӀмад МухӀаммадов, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммад КӀудия МухӀаммадов, ГӀахъуща районалъул бетӀер АхӀмад МухӀарамов, Мурманск областалъул ХӀажиево шагьаралъул вукӀарав мэр Владимир Мусатян, Александровск затоялъул администрациялъул бетӀер Семён Кауров, гьебго администрациялъул гӀолилазул политикаялъул ва маданияталъул отделалъул нухмалъулей Светлана Кузнецова, Северияб флоталъул ралъдалъ рукъун хьвадулел атомниял гумузул 31-абилеб дивизиялъул командирасул заместитель Александр Мельник ва цогидал. Тадбир байбихьана райцентралда бугеб краеведческияб музеялдасан. Гьениб гьалбадерида бихьизабуна МухӀаммад ХӀажиевасул 110 сон тӀубаялда бан хӀадурараб выставка. Хадуб Мурманск областалъул вакилзабигун цадахъ районалъул хӀакимзаби рещтӀана МухӀоб росулъ. Гьениб МухӀаммад ХӀажиевасул памятникалда цере тӀугьдулги лъун Гъуниб районалъул бетӀер АхӀмад МухӀаммадовас абуна: ХӀажиево шагьаралдаса къиматал гьалбал рачӀун руго жакъа нилъехъе. БахӀарчи жаниб гӀураб, гьесие тарбия-лъай щвараб бакӀгун лъай-хъвай гьабизе гъираб буго гьезул. Нижги рокьун, нилъер бахӀарчиги кӀодо гьавун, МухӀоре рачӀарал нужее буго кӀудияб баркала. Ниж кидаго хӀадурал руго ХӀажиево шагьаралдаса гьалбал тӀадегӀанаб даражаялда къабул гьаризе. Баркула районцоязда, хасго махӀадерида жакъасеб байрам. Таги ракълида, тӀегьайги нилъер ватӀан Гъуниб район, ян. АхӀмад МухӀарамовас данделъаразда байрамги баркун абуна, жив МухӀове чанго нухалъ щванин ва хадубккунги даргиязулгун гӀагарлъи бугеб гьеб росдае бокьараб суалалъ кумек гьабизе хӀадурав вугин. МухӀаммад ХӀажиевасул кьалбал нижехъа руго. Гьединлъидал гьесул юбилеялда хурхун тадбирал ГӀахъуща районалдаги тӀоритӀана. МахӀал ккола гъунисездаги нижедаги гьоркьоб бугеб гьудуллъиялъул кьолъун, ян тӀадеги жубана ГӀахъуща районалъул бетӀерас. КӀалъазе вахъарав бахӀарчиясул гӀагарав чи, ДНЦ-ялъул президиумалъул председателясул ишал тӀуралев МуртазагӀали ХӀажиевас ракӀалде щвезаруна МухӀаммад ХӀажиевасул гӀумруялдаса цо-цо лъугьа-бахъинал. Гьес тадбиралде рачӀарал киназего ХӀажиевазул рахъалдасан баркала загьир гьабуна. Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммад КӀудия МухӀаммадовас ва МВД-ялъул, ОГБДД-ялъул технадзоралъул нухмалъулев Муслим Юнусовас бицана жал дагьал цере Мурманск областалъул ХӀажиево шагьаралдаса тӀадруссанин. Ниж гьенире щун рукӀана областалъул Геройский посёлокалъе шагьаралъул статусги кьун, гьелда цебеккун букӀараб ХӀажиево абураб цӀар тӀадбуссинабуралдаса нахъе 60 сон тӀубаялъул тадбиралда гӀахьаллъизе. ЦӀакъ лъикӀ къабулги гьаруна ниж гьез. ГӀажаиблъун хутӀана ХӀажиевасул гӀумруялъул ва гьесул бахӀарчиял лъугьа-бахъиназул хӀакъалъулъ нилъедасагицин мухӀканго ХӀажиевалъулазда лъалеб букӀин бихьидал. Гьезул гъира букӀана бахӀарчиясул ракь бихьизе гьенире рачӀине. Гьале гьеб къо тӀаде щвана ва ХӀажиевалъулазе рес щвана жидер шагьаралъе цӀар кьурав бахӀарчиясул ватӀаналъулгун лъай-хъвай гьабизеян абуна гьез. Хинаб дандчӀваялъухъ баркалаги кьун, Семён Кауровас абуна: «Черхалда сири балеб буго бахӀарчи жаниб гӀураб, гучал кьурабаз сангараз жаниб бачараб, мугӀрул тӀаралъуда бугеб МухӀоб росу бихьидал. Ниж цӀакъ рохарал руго нужгун цадахъ гьаб тадбиралда гӀахьаллъизе рес щвеялдаса. Баркула МухӀоб росдал жамагӀаталда, гъунисезда ва дагъистаниязда МухӀаммад ХӀажиевасул 110 сон тӀубай. Дагъистанги Мурманск областги ккола вацлъиялъул регионлъун ва абадиялъго гьеб гьедин букӀиналда хьулги буго. Хадубккунги МухӀаммад ХӀажиев гӀадинал васал куцазе тавпикъги икъбалги кьеги Дагъистаналъе. ЧӀахъеги Дагъистан, чӀахъеги Мурманск», – ян. Хадуб батӀи-батӀиял номералгун данделъаразда цере рахъана районалъул росабазул школазул цӀалдохъаби, лъималазул пагьму-гьунаралъе лъикӀаб къиматги кьун, гьалбал МухӀоб росдал бегавул Исрапил МухӀаммадовас къаде кваназе рачана. Къалъудаса хадуб росдал культураялъул кӀалгӀаялда тӀоритӀана милиял спортивиял тайпаязул рахъалъ къецал. Ахиралдайин абуни, Гъуниб районалъул артистаз гьалбадерие ахӀана кучӀдул, рихьизаруна батӀи-батӀиял пьесабаздасан гӀуцӀарал сценкаби, цере рахъана кьурдухъаби. ТӀобитӀана Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул данделъи. Бицана 2018-абилеб ва 2019-абилеб, 2020-абилеб соназде республикаялъул бюджеталъул хӀакъалъулъ. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул премьер-министрасул хъулухъ тӀубалев ГӀабдусамад ХӀамидовги, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихзаидовги, Дагъистаналъул ХӀисабалъул палатаялъулги, налогал ракӀариялъул федералияб хъулухъалъул управлениялъулги вакилзаби. Гьелъул хӀакъалъулъ нижеца бицен гьабун букӀана, амма бокьун буго дагьабги гӀатӀидго рехсезе. ТӀасияб соналъул бюджет гӀуцӀулеб мехалда Дагъистан Республикаялда социалиял тӀадеросиял тӀуразаризе кколин ва гьеб рахъалъ налъигун цӀияб финансовияб лъагӀел байбихьизе бегьуларин лъазабуна данделъиялда ГӀабдусамад ХӀамидовас. Россиялъул Президентасул маялъул указал тӀуразариялдеги социалиял объектал ран рахъинаризе ккеялдеги кӀвар буссинабуна гьес. Сунде харж гьабизе бугеб гӀарац? ТӀоцебесеб иргаялда маялъул указал гӀумруялде рахъинариялде ва гьеб указазда бицен гьабулеб роценалде бюджетиял хӀалтӀухъабазул моцӀрол харжал ккезариялде. Республикаялда экономикияб хӀалкъи букӀиналда бан ракӀалда гьечӀо чӀахӀиял, ай гӀемер гӀарац харж гьабизе кколел тадбирал гӀуцӀизе. 2018-абилеб, 2020-абилеб соназде хӀадурараб бюджеталъул проекталдаги аслияб кӀвар буссинабун буго мурод цӀикӀкӀинабиялда бан моцӀрол харжазде гӀарац биччаялде. Планалда бихьизабураб лъагӀалил декабралъул кӀиабилеб бащалъиялде тӀолалго бюджетиял хӀалтӀухъабазе моцӀрол харжал кьун рахъинариялде. 2018-абилеб соналъул тӀоцебесеб сентябралдаса нахъе лъай кьеялъул идарабазул студентазул стипендия 4 проценталъ цӀикӀкӀинабиялде. 2017-абилеб соналда къабул гьарун рукӀарал роценазул къадаралда коммуналиял хъулухъазухъги бухьеналъухъги бигьалъаби гьариялдеги. Социалиял идараби кванил нигӀматазулъунги дарабаздалъунги хьезариялде ва цогидалги социалиял программабазде. Бюджеталдаса харжги гьабун, гӀумруялде рахъинаризе руго гьал хадусел пачалихъиял программаби: терроризмалъул идеологиялде дандечӀей, Дагъистан Республикалда диниял идарабазулгун бухьенал гьариялъулги гьезие пачалихъияб квербакъиялъулги хӀакъалъулъ, ришватчилъиялде дандечӀеялъул хӀакъалъулъ, пачалихъияб гражданияб ва муниципалияб хъулухъал церетӀезари, 2018-абилеб, 2020-абилеб соназда пачалихъияб миллияб политика гӀумруялде бахъинаби абураб Дагъистан Республикаялъул пачалихъияб программа гӀумруялде бахъинабизе буго федералиябги республикаялъулабги бюджетазул цадахъал харжалги гьарун. Бюджеталъул хӀакъалъулъ пикраби загьир гьарулаго, данделъиялда бицана учительзабазе кьолел моцӀрол харжазулги, ижараялъе кьурал спортзалазулги гьезул пайдаялъулги хӀакъалъулъ. Масала, ГӀабдусамад ХӀамидовасул пикруялда, учительзабазе харжал кьеялъул рахъалъ цогидал регионаздасан нахъе ккей гьечӀо нилъер. Амма цого учителяс батӀи-батӀиял дарсал кьолеб мехалда камилаб лъай щвеялде щаклъизе бачӀунин абуна гьес. Щаклъизе бачӀуна, гьес абухъего, гъирабазабиялъул бутӀаялъул гӀарац бикьулеб къагӀидалдаги. Хизри Шихсаидовас абуна, лъай кьеялъулги сахлъи цӀуниялъулги идарабазул нухмалъулезе щолин хӀалтӀухъабаздаса чанцӀулго цӀикӀкӀараб моцӀрол харж. Гьеб мекъаб иш кколин рикӀкӀана гьес. Дагъистаналде рачӀун рукӀана Россиялъул Федерациялъул Пачалихъияб Думаялъул лъай-кьелъулги гӀелмуялъулги комитеталъул гӀахьалчагӀи. Федералиялги республикаялъулги депутатазул цадахъаб данделъиялда бицана Дагъистаналъул лъай-кьей камил гьабиялъул хӀакъалъулъ. Данделъиялда гӀахьаллъана улкаялъул цогидал регионазулги федералиял министерствобазулгун лъай-кьелъул гӀуцӀабазул нухмалъиялъул вакилзабиги. Данделъи тӀобитӀана Пачалихъияб Думаялъул комитеталъулги регионалияб парламенталъулги хӀаракаталдалъун. Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильевасул рахъалдаса данделъиялъул гӀахьалчагӀазе саламги кьун, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовас рехсана церелъизе ругел асилиял масъалаби. Кинаб къисмат букӀине бугеб рахьдал мацӀазул? Гьелда бан гьадин абуна Шихсаидовас: «Жакъа нилъеда бихьулеб буго гӀемерисел нилъер лъималазда рахьдал мацӀ лъалеб гьечӀеблъи. Гьелъие буго чанго гӀилла. Росабалъа шагьаразде гӀадамал гочин, миллатазда гьоркьосел ригьнал гьари, сверухълъиялда рахьдал мацӀ бицунгутӀи, цӀакъго хасаб хӀал буго шагьаразда. Лъималазул ахикьги школалдаги вузаздаги кӀалъалел руго гӀурус мацӀалда. Буго гьелъул лъикӀаб рахъги. Лъималазда камилго лъалеб буго гӀурус мацӀ, амма жидерабго кӀочонебги буго. КӀиабилеб — дагьал комплектазул школал. Гьенир гӀолел гьечӀо учительзаби, гӀуцӀун гьечӀо лъимал цӀализариялъе рукӀине кколел шартӀал. Гьединал школазда цӀалдохъанасе камилаб лъай кьун бажаруларо. Бокьилаан цогидал регионазул вакилзабаз гьеб рахъалъ бугеб хӀалбихьиялъул бицани. Ниж ургъулел руго цо-цо росабалъ школа-интернатал рагьиялда тӀад. Советияб заманалда гьел рукӀана ва гьединаб хӀалбихьиги нилъер буго. Гьаб сагӀаталда бугеб цӀалул къагӀидаялъул лъикӀал хӀасилал кколел гьечӀо. Яги щибаб росабалъе нухал гьаризе ккола ва лъимал рачине ккола мадугьалихъ ругел чӀахӀиял школаздеян бицана регионалияб парламенталъул нухмалъулес. Россиялъул Федерациялъул Пачалихъияб Думаялъул лъай-кьеялъулги гӀелмуялъулги комитеталъул председатель Вячеслав Никоновас абуна, Дагъистаналъул лъай-кьеялъул ургъалица республикалде вачӀун вугин Россиялъул Федерациялъул 27 субъекталъул вакил. Гьанире рачӀун руго Россиялъул Федерациялъул лъай-кьеялъулгун гӀелмуялъулги, сахлъи цӀуниялъулги, культураялъулги министерствобазулги, Рособрнадзоралъулги, МВД-ялъулги, Генералияб прокуратураялъулги ва цогидалги идарабазул вакилзабиги. Гьенир тӀоритӀизе ругел данделъабазда бицине буго улкаялъулго лъай-кьеялъе цӀикӀкӀараб кӀвар бугеб масъалабазул хӀакъалъулъ, бицана гьес. Гумбет районалъул Аргъваниб росулъ тӀоритӀана имам Шамил ракӀалде щвезавиялъул тадбирал. Гьезда гӀахьаллъана Северияб Кавказалдаса ва Дагъистаналъул батӀи-батӀиял районаздаса ва шагьараздаса гьалбал. Гьезда дандчӀвай гьабуна районалъул бетӀер ХӀажимурад МухӀаммадовас, Дагъистаналъул муфтиятасул заместитель МухӀаммад-ХӀажи Мангуевас, республикаялъул диналъул ишазул рахъалъ комитеталъул председатель МухӀаммад ГӀабдурахӀмановас ва цогидазги. Данделъи байбихьана Къуръаналъул аятал цӀалиялдасан. ГӀуцӀараб сценариялда рекъон, Шамил имам чуязда рекӀарал жиндирго муридалгун цадахъ вачӀана халкъалда цеве ва хитӀаб гьабуна. Районалъул бетӀер ХӀажимурад МухӀаммадовас жиндирго кӀалъаялда цоги нухалда ракӀалде щвезаруна кӀудияб имамги, Аргъваниб росулъ букӀараб Кавказалъул рагъул бахӀарчиял тӀанчалги. МухӀаммад ГӀабдурахӀмановас бицана гьеб рагъул хӀакъалъулъ. Халкъалъ Аргъваниб росулъ ккараб рагъалда абула кӀиабилеб АхӀулгохӀилан. Гьединго тадбиралде рачӀараздехун баркиялъулал кӀалъаял гьаруна Гумбет, Унсоколо, Гъизилюрт районазул имамзабазги. Данделъи нухда бачана шагӀир Шарабудин ГӀисаевас ва ДРОЯЛъул ректорасул ишал тӀуралев ХӀамзат Жамалудиновас. Хадуб байбихьана миллиял спортивиял хӀаял ва чуял риччай. Гьелда гӀахьаллъана Чачаналдаса чотӀахъаби, кинабниги 36 чотӀахъан гӀахьаллъана къецазда. Районалдаса машгьурал спортсменазе ХӀажимурад МухӀаммадовас кьуна шапакъаталги. Мараби ООО рагьаралдаса нахъе гьениб хӀадурана 350 000 шагӀил къоно. Италиялъулги Россиялъулги цадахъаб проекталда рекъон бараб завод хӀалтӀизе байбихьана 2017-абилеб соналъул январалда. Гьенив хӀалтӀулев вуго 130 чи. ХӀалтӀухъабазул моцӀрол харж бахуна 24 000 гъурщиде. Заводалда гьабураб шагӀил къоно битӀула СГФУ-ялъулги Россиялъул югалъулги базаразде, гьединго Казахстаналдеги, Гъиргъизиялдеги, Азербайджаналдеги. ЧчугӀаккуялъулги лъел биоресурсал цӀуниялъулги хӀакъалъулъ законалъул тӀалабал хвезариялда бан, Росрыболовствоялъул Каспиялъул западалъул территориалияб управлениялъ Дагъистаналъул предприятиязухъа бахъана 600 000 гъурщил гӀакӀа. Рехсараб управлениялъул инспектораз чӀезабуна Гъуниб районалъул ракьалда ЧӀегӀер гӀурул рагӀалда «Гидросила» ООО-ялъ федералиял идарабазда дандги бачӀого гъегъ бахъулеб букӀараблъи. Гьезухъа гӀакӀаде бахъана 400 000 гъурущ. 200 000 гъурщел гӀакӀа бахъана КАМ КФХ-ялъухъаги. Бабаюрт районалъул ракьалда югалъул Аграханалъул рагӀал хӀалтӀизабулеб букӀун буго гьез ччугӀаккуялъул къецал гӀуцӀизеги хӀор-лъел цӀезабизеги. Республикаялде рачӀунел туристазе бокьана масакӀ-гӀезабулел магӀишатазда хьвадизе. Гьединал магӀишатазде щвана гьал къоязда Дагъистан Республикаялъул халкъиял махщелазулги туризмалъулги министрасул ишал тӀуралей Рабият Закавова. Сулахъ гӀурул рагӀалда предприниматель Юсуп МухӀаммадовас гӀуцӀараб магӀишаталда гӀезабулеб буго 40 000-ниги масакӀ. ГьатӀан къоязда гьенире щола 50-ниги турист. Басрияб ЦӀобокь-Миякьоб росдада гӀагарлъухъ Юсупица бан буго 40 чиясе бакӀ бугеб гьалбадерил рукъги. Гьеб рукъ гама гӀадин бачуна Сулахъ гӀуралдасан. Гьалбадерида бихьизабула масакӀ-гӀезабулеб магӀишатги, Сулахъ гӀурул къварилъабазул берцинал сипаталги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-да гӀин тӀаме «Исламалъул каламалъухъ». ГӀагараб росулъе вуссанщинахъей, щола дун хирияв инсул хабаде. Накаби гӀодор чӀван, бетӀерги къулун, къваридго лъалхула зонуда цеве. Накаби гӀодор чӀван, бетӀерги къулун, къваридго лъалхула зонуда цеве. Цинги цебе чӀола гьитӀинаб заман, захӀматал ракъарал къваридал цорал. Нижеда ятимлъи лъазе теларин, инсуца бахъулеб букӀараб жигар. Ккола гьеб зонохъе, дун щванщинахъе, щибаб нухалъ эмен дихъе валагьула. Ккола гьаб зонохъе, дун щванщинахъе, щибаб нухалъ эмен дихъе валагьули. Гьадин къанагӀатго щай щолевилан, щурулилан ккола гьесул кутубузда. КигӀан гӀемер зонухъ вахун чӀаниги, чӀалгӀен вуссинчӀого вуссуна дун нахъ. РекӀелъ къан букӀуна, къана бакь гьев тун, тамахаб бусада кин вегилеван. РекӀелъ къан букӀуна, къана бакь гьев тун, тамахаб бусада кин вегилеван. ГьечӀо эмен цеве гьабизе убач, гъоркьан хӀетӀелда, тӀасан квералда. ГьечӀо эмен цеве гьабизе убач, гъоркьан хӀетӀелда, тӀасан квералда. ЧӀаго вугеб мех мехалъ къимат гьабичӀев къулун вуго гьале зонода цеве.